Tias qhov no yog qhov dab tsi lawm? Qhov no ua txiv neej qhov muag pheej tag los. Yog dag qhov no ces tas cia siab ntag yog mus. Ces saib dawb xwb yog. Tau nyiaj ntau tsis muaj qhov no ces tsis tas khwv nyiaj. Tau tsis tau qhov ntawd ces tsis tas khwv nyiaj yog. Khwv nyiaj tau los yuav tsum tau qhov ntawd thiab. Yog tim qhov ko mas thiaj khwv mas cas khwv tsis txaus. Yog tsis muaj qhov ntawd tsis khwv no mas yog. Tsis muaj qhov ntawd tsis khwv. Tsis muaj qhov ntawd khwv npaum cas los tsis txaus thiab. Yog tim qhov ntawd thiaj khwv luaj. Hnub no Xaiv Tsu ua nyuj dab rau kuv txiv na, ua Xaiv Tsu tug. Kuv txiv yug tau peb kwv tij, ces wb ob tij ua tag wb ob tug lawm, tshuav Xaiv Tsu tus, ces Xaiv Tsu mam ua hnub no. Hnub no yog vas thib 21 lub 5 hli ntuj 2025 na, thaum peb ua dab, ua nyuj dab npaim 2 moos los 3 moos, ces tab tom laig txim, tab tom laig dab no. Hnub no kuj tshav ntuj zoo yuav los nag tab sis ho ua tau lub tsev no los nraim tshav ntuj kuj yog ib qho zoo. Tshav ntuj los tsis kub, los nag los yuav tsis ntub. Ces muab thaij los khaws cia kem lub sij hawm los yog quas lub neej lub xyoo no. Peb cov li no mas yog 13 txig peb ntau na, ces tom vaj tod yog peb txig, ho cov phaj ces yog 13 tais. No dab roog mas yog cuaj txig na, ho yog nyuj dab no ces 13 txig peb ntau. Peb ua raws tej poj koob yawm txwv, qub roj qub lw, qub neev taw los mus txog ib phaj ib tis mus yav tom ntej. Leej twg yog peb ces Hmoob li no ces yog kwv yog tij tag nrho. No peb cov Hmoob li mas ib txhia lawv kuj nyias mus nyias, nyias coj nyias kuj txawv lawm tab sis peb pog peb yawg noj sib hlub haus sib ce, ces yeej tib tug dab tug qhua no xwb. Ho cov yeej kev sab nraud ces cov yog cov mus raws neej tsa raws kwv tij rau raws poob zoo lawm las no kuj yoog rau lawv lawm xwb, ho peb cov no ces yeej yog ib tse Hmoob li xwb. Hmoob li xeem Li nyob ntawm Pas Nguas, cov vas tas me xos. Nyob zaum 16 mas nyob coob dua zos coob dua. Cov kwv tij no kuj yog tuaj txhij tuaj txhua thiab. Cov tub cov nyab, cov tub cov tij, cov kwv cov tuaj txhij tuaj txhua kuj coob kawg thiab. Ntawm no vauv tub tsawb, vauv Ntxoov Tsawb yom, koj vauv Ntxoov Tsawb los vauv thiab? Txooj Tsawb yom. Kuv hais ib txhia cas hais tsis yog li thiab. Ib txhia ua Ntxoov ib txhia tseem Txooj, twb hais yuam kev thiab yom vauv yom. Txooj Tsawb no, tsis yog Ntxoov Tsawb, yog Txooj Tsawb Lauj nyob tom zos 11. Ib tug tij kuv muaj plaub kwv tij, ces tus vauv no yog tus tij tus vauv, ces yuav ib tug tij laug tus ntxhais. Ces nyob teb chaws no ces ua li hais uas zoo tim ub xwb, tib cov vauv ntxhais thiaj li tuaj pab yus xwb. Thiab no cog qos ua tom mos pais tsis. 13 txij, 13 lub tais, ces lub vab no ces peb ntsaum ces 13 txij peb ntsaum na. Hmoob Lig cuaj txig dab roog, dab roog ces cuaj txig na. Ho nyuj dab ces 13 txig peb ntsaum, ua li poj khawv kab yawm khawv cia. Ces muaj kuv tus laus no, laus laus sab sab kawg nkaus. 68 ปีแล้ว 68 ปี ปีนี้แล้ว retire แล้ว retire ได้เงินกินแล้ว Nyob tau peb hlis nraum nplog teb na, nyob Looj Ceeb yog ib hlis thiab 15 hnub, dhau li cov ces ua si nkaus xwb. Nyob Xab Nyab kab tias ib hlis tawm thiab os. Ces nim qhuav los txog no mas tseem over dus ib hnub los tseem nplua li 200 dab laj, 200 ces 200 nyiaj Thaib thiab. Tseem poob lub xov tooj 4 lab thiab. Cas hnub no vas thib 18 ntawd cas xuas luaj li. Yog 18 yeej xuas yog. Tsheb npav los tua, hu tsheb tus tuj los tos los tseem ua xov tooj poob tsis nco qab thiab, lawv tseem tau xov tooj thiab, tseem pw ib hmo tseem xiam qhaj hoo hia xoo xeej thiab, yuav noj tas xoo xeej thiab, tsis xeej thiab. Wow, poob nqe tsheb uas lub tuj 250,000 tsis tau los thiab, tsheb tseem mus dawb dawb lawm thiab ub. Muaj lub khub tas ces tas zaum no kom tsis txhob muaj plaub muaj ntug, tsis txhob muaj xaiv, muaj lus xa nrog hnub niag ib hlis vas thib 18 ntawd xa kev mob kev ntsaj kev sw kev xyob txiaj pem hwv nrog lub niag sij hawm uas vas thib 18 lub 5 hli ntuj 2025 no xa mus rau, cua tshuab mus rau zaj qho kom zaj muab nqos mus kom ntsej tsis hnov muag tsis pom lauj. Ntawm no Yaj Sab, Yaj Tsab yom. Yaj Tsab no hlob Qhua Coj na. Hlob Qhua Coj nyob tom zos Kaum Rau. Ntawm no yog, nws yog kuv txiv tus tij laug, ho kuv yog nws txiv tus kwv, ho nws yog hlob ntawm kuv thiab, kuv ho yog nws tus kwv thiab. Ntawm no yog txiv Hwm Yias tus tub, Yaj Tsab yog. Tus txiv Hwm Yias nyob pem ua Mej Xa Nas. Ho tus tab tom laig dab no yog no kuv tus kwv kiag Xaiv Tsu, nws ua nyuj dab ntawd rau kuv txiv ntag. Ces tus tshuaj qeej no ces yog nom tsav uas peb tus txiv ntxawm yog kuv txiv lawv muaj rau leej kwv tij ces tus ntawd yog kuv txiv tus, xya leej los? Kuv txiv lawv muaj xya leej kwv tij, kuv xam tsis tau li thiab. Kuv txiv lawv xya leej kwv tij, ces tus tshuaj qeej ntawd ces tus tub ntxawg tus tub, yog tus txiv Yeej Tooj, txiv Thawj Thaiv, muaj peb leeg tub yom? Muaj peb leeg tub yom? Peb leeg tub ces tus no yog nom tsav, nom tsav Lis tus hlob tsis muaj me tub me nyuam li. Ces tus Paj Xab tus no, tus no yog yau tus nom tsav ntawd, tus no los kuj tsis muaj nyuam thiab. Ces tus yau yog tus no ho muaj poj niam, kuj ho muaj me tub me nyuam yog? Muaj tsawg tus? Tsis muaj. Tsab Pov muaj tsawg tus me nyuam? Muaj coob los? Peb tug tub, tsawg tus ntxhais? Ob tug ntxhais yom? Tsis paub zoo thiab yom? Ces kuv mam hais uas kuv txiv lawv cov kwv tij yog, ib ces hlob Vam, ib ces hlob Nchaiv Vam na, ob ces hlob Kawm los kuv tsis pom hlob Kawm yog. Kuv tsis pom, peb yog tsis pom. Ob ces hlob Kawm, peb ces hlob Vam, peb ces hlob Vam ces plaub ces hlob Tshua Xwm, tsib ces hlob Ntsuab, rau ces yog txiv Txawj Thaiv los txiv Ntxoov Mab los txiv Ntxoov Keeb peb lub. Tus rau yog, tus rau ces yog kuv txiv, kuv txiv yog Soob Neeb. Soob Neeb ces muaj peb plaub kwv tij tab sis kuv tij laug tau peb cov kwv tij tseg ces tshuav tam sim no tshuav peb peb kwv tij. Ces tus ib ces yog Xyooj Lis, Xyooj Lis uas na, Xyooj Lis uas na, Xyooj Lis uas nav thoob thiab yog. Ces tus ob ces yog Zoov Kuam, tus peb ces yog Xaiv Tsu Lis nyob ntawm Pas Nguas, yog Pas Nguas los yog Npaj, Npaj tsis ne, lawv lub niag zos Npaj Suav Tuam, Tau Npus Mas Has Vas, Npawg Mej Xos cov vas tas ne. Cov kwv cov tij nyob cov no. Tus thib rau mas tshuav tus thib rau yog tus thib xya, tus thib xya ces yog txiv Nyiaj Tooj, thaum hluas hu ua Txoov Mab, ces tom qab no thaum hlub lub npe hluas Mab ho, Txoov Mab, Mab yog Txoov Mab, thaum hluas Txoov Mab, tom qab no hu Txoov Keeb ces hu ua lub thib plaub los thib peb Nyiaj Tooj ces lub kawg nkaus ces txiv Txawj Thaiv lawm thiab na yog. Txiv Txawj Thaiv muaj uas peb tug tub thiab, peb tug tub, ib leeg ntxhais ob leeg ntxhais yog. Nej ces ne, tab sis pheej tso rau sawv daws tseg yog. Ces Xya leej yog Xyeeb ntxhais yog, Xyeeb ntxhais Plooj tub yog. Tsib tug tub os. Kuv mus nrhiav nram no nram Suav los ces nim no lawv tuaj txoj txawm txim txawm ces lawv dem lawv cawv tag ces nim no kuv yuav los nqaij lawm no sawv daws yuav tuaj noj tuaj haus ces sawv daws yuav los cuaj hau kua ywm hau tshuaj tuaj kom kuv ib tsev neeg nkauj leej no kom nyob ntsia li dej huv li txhuv nim no pob hwm nim no kuv ua phooj ua lub ntuj toj ces tsis pub kom maj daws tais. Tsis pub kom maj daws tais los daws tsis pub kom maj daws haus ces kuv yuav npawg yuav, kuv yuav noj tau haus ces kuv yuav kuv noj ces kuv txhua nqaij yuav haus ces txhua nqaij koj yeej li tau los tsis tshab tsis nqe. Qhov no dab teb dab teb xwb xwb yog. Xav Suav tuam phav lauj thiab. Nim no kuv hauv toj hauv pes nim no hauv dej hauv hav nim no kuv tib neeg tsuas noj tej tsis noj yim no tej tsis pes yuav tuaj nrog kuv yuav nyuj kuj noj nkuj twb suab teb ces nim no kuv mus nrhiav nram maj nram Suav los ces no ua txoj ua txim kuv qe kuv txog tas ces nim no tawm txoj tawm txim tas ces lawv dem lawv cawv tas ces nim no kuv yuav los lawm nqaij lawm no sawv daws yuav tuaj noj tuaj haus sawv daws yuav tsa kab tsa kws nim no kuv txoj pob hwm nim no kuv ib tsev neeg nkauj leej kom nyob ntsia li dej huv li txhuv nim no pob hwm nim no kuv ua ces toj ces tsis pub kom maj daws tais ua qoob loo nqes hab ces tsis pub kom maj daws tais kuv ua tau noj tau haus ces kuv tub nej noj kuv ua tau noj tau haus ces kuv yuav txub npw xwb na nej li tau noj tau haus. Xub noj yuav qai diav, xub haus yuav qai khob. Hais nruab siab, hais nruab siab. Lawv ua ntau txim no ces lawv ua tib lwm thiab ces yog twb los ua cawv txoj yog txim ntawd ces tos yog ua cawv tas ces ntag. Cov ntawd mas yog li cov ntawd npe, yog khaws. Plaub tsib tsw, plaub tsib tsw tuaj ib, lawm ces sai zog. Cov ntawd yog li npe, Ob lwm mas peb sab nraum ua, thiab qhov puag nraum no sab nraum ua. Ob qhov nraum no tas ces ib tug ib tag tuaj xwb ces tshuav ntau ces dab tshuav ntau ces nws thiaj mam rov qab ua txais qhov no, yog tias ua ib lwm xwb nws ua ib teg. Cov ntawd kom kho ces nqa nej lub pib mus, nqa nej lub khob mus. Nej yog nqa koj lub khob, koj lub hwj, koj tshem koj lub hwj. Cov ntawd koj ces tshem mus, cov ntawd koj ces tshem.